Tapuka ma parminggot ta di baga sasadarion, sebelum tapuka parminggot ta, martang yang mahita parjolo di ngatabi. Amen. Marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia natu mapalangit do tanoon, amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgo. Saya dopak maahu jala asiroham diahu, ay pujung jala nadangol do ahu. Hodo ale Jehovah ding halungut rohaku. Ale de batakku marhaposan tu hodo au. Say unang paila au. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaw ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang terpodom hami di bagasa dosa, alai asa monang hami saat rodi ujung, jala mardame hami saleleng di tanoon,
paima sahat hami, Tuhan uluan nasora sudah, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mau. Mari dimahita. Patik ni debata di mingguta sadarion ima patik na palimahon. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudona torasmu. Asa mertua ho. Jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Aku
Satopotima dosatta martang yang mahita. Ale Tuhan Dewata, aman ni Tuhan Yesus Kristus, hodo Dewata pargogo naso hatudosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manisia, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patik. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami narwai, nang sian pakation nami nasoture, ro di pangalasyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai natasol-sol bagi do hami noaing alani i, asi maroham di hami, ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala surma todip parbadia turahan nami be, asa terbain hami manguloi ho, di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe saat hami Tuhan uluan na sora suda, na pinar bagam, dia kana porsea dia anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabi gema baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Ala ni pangalsyot tado ubay na tertulang Kristus. Jala binain ni hajatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonang atta. Jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Kor punguan kor inahana.
Tangion hamuma hatani debata di mingguta sadarion, ima na tersurat di sada Korin, sada ayat 18, 125, tajahama secara responsoria, sian hamima na perjolo. Ai haotodo hatana taringot tu silangi, di rohani akka na lahomago, alai hagogo ni debatadoi, di hitana dapotan haluaun. Aina tersurat do, wagohon habisuhon ni nabisu, jala hubolokon rohani paroha. Di dia ma nabisuk, di dia ma si boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, dagabe haoton habisuhon ni portibion, di bayat debata, Ai mangiluton habisuhon ni debata, dang ditanda portibion debata marhite dalan habisuhon. Gabe di halomon debata ma paluahon akan na porsiai, marhite-hite jamita haotoon. aina mangido tadado anggo halak jahuri, jala mangaluli habisuhod do, ia halak junani. Alai Kristus na tersilangi do hujamitohon hami, pargasipan doi di halak Jahudi, hatoon di si pelebegu. Alai diakka na terjui, nang Jahudi, nang Junani, gabe hagogon ni debatad, dot habisuhon ni debatado Kristusi. Ai umbisuk do haotoon ni debata asa kajolmai, jala gumugo do hagaleon ni debata asa akka jolmai. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amen. Kor punguan ina Kamis.
Mari demahita. Tahatidak koma hapor siatai songon na hina tidak koni dong atas hapor seaon disadok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangit do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuan ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Perbadia andorak suabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di pamunuan si Pilatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banotoru dong ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamu ni debata Jehova amanai pargoi di sibay mana pa mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dot na mate au porsea di ton di Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dot de hasisan ni dosa dot de hatai na mandok mula mangolu sogot daging ni halak akan nong mate dot di hangoluan na sora suda amin. Bunguan kor gabungan sada. Majatikting. Shalom. Oras ma dihita saluhutna. Titing dihita di Minggu Okuli tanggal 3 Maret 2024 do topik Sun Denggando Patik ni Jehova. Ima na parjolo ucapan salam.
Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruasni huria namandohoti parmingguon sadarion. Jala aka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon. Hupa saat hami mahata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di batama hita marhite parminggota sadarion. Napa duahon ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon. Turuas nama ulang tahun di Minggu Parjolo di bulan Maret 2024. Sai di lehon de batama ganjang ni umur hahi pason dohot akalas ni roha hatani di bata tu naung marulang tahun. Jala halo mohon Jahoba jadi lehonon nama tu ho pinangido ni roham. Tarsurat mai di Pesalmen 37 ayat 4. Guar-guar ni jemaat namur ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun parsaripeon dapat kita baca di wartaon. Nomor tolu parjamita ditikting tarsurat namar jamita Ima Amang Padita HJ Simanulang dosen Fakultas Nomensen. Ala adong buah-buah sianasida na hurang sehat jadi namar jamita di Minggu sadarion Ima Amang Pandita Aldemak Simanjuntak. Jala mandok hata dohot sosialisasi cian Universitas HKBP Nomensen Dung Sipul Manjahatik Tingon. Nomor 4 ruas napida mamuka di Minggu sadarion nungapida huria keluarga Dr. Andus Badius Pardosi inang Dr. Anda Maporia Boru Tambunan dohot duaan ianakon nasida Rico P. Pardosi dohot Austin Gabriel Pardosi nasida pidatu huria HKBP Moria Resort Medan Baru. Nomor 5 Parguru Malua. Nah perjulu di hari Sabtu tanggal sia Maret 2024 di patupado ujian tulisan tu aka yanakon Parguru Malua naung mandohoti parsiajaran reguler di Huriata. Nah paduahon di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 di patupado ujian lisan tu aka yanakon Parguru Malua naung mandohoti parsiajaran reguler di Huriata didampingi dohot natoras di Ganup yanakon. Napa tuluhon tu hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 di patupa Huriata maka tidakon haporsiaon tu yanakon ni Huriata naung mandohoti parsiajaran reguler kurang lebih sataon. Napa onopon papungu pelean sadarion papungu pelean tujolo dohita 2A dohot 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot diakoni sosial. Dungi tu hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 nanaengro papungu pelean dohita tujolo 2A dohot 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot sentralisasi. Napa pituhon Dewan Koinonia Seksi Lansia. Di hari Selasa tanggal 5 Maret 2024 di Patupa Seksi Lansia PHD ni Lansia di Huriata masuk pukul 10 WIB mutusi pinangi doma tuganup ruas naung lansia asaria mandohoti ulaoni. Napa waluhon Dewan Marturia Boy Taida di Infokus Garejata. Napa siahon Dewan Diakonia Boy Taida di Infokus Suriata. Napa sapuluhon panitia pesta dohot pembangunan. Hari Minggu sadarion di parmingguan pagi dohot arian Dung Sipul Manjahatik ting Minggu mandok hata do panitia pesta laho pasahaton hata mauliate
ala naung sipul pesta di tonga-tonga ni huriata. Na pasapul sadahon partang nyangan wek taidama songon na adong di stensilan ni tik-tikta. Na padu 10 hon na manjabui partang nyangan di hari Rabu dohot Kamis tanggal 6 saat tanggal 7 Maret 2024 taidama songon na adong di stensilan ni tik-tikta. 10 tolu torop ni namar mandohoti partang nyangan wek boy taida di infokus huriata. Na pa 10 paton torop ni parmingguan di sekolah minggu tanggal 25 Februari 2024 boy taida di infokus huriata. Na pa 10 on torop ni ruas na mandohoti parmingguan tanggal 25 Februari 2024 boy taida di infokus huriata. Pas 10 pon jadwal pelayanan di hari Sabtu satu hari Minggu boy taida di infokus huriata. Na 10 pitu ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas na perjolo Nyonya Siagian Boris Manjuntak Sian Wek Jordan opname di rumah sakit Advent. Na pa 2 hon tersurat Regina Boru Marpaung, sasitongna Regina Boru Manurung, Sian Wek Nazaret, opname di Rumah Sakit Siloam, Jakarta. Nah, nomor 10 walu, pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja, taidama songon adong di stensilan ni tik-tikta. 2 Romawi, tikting parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial, Huria dohot keuangan pembangunan. Boy mataida songona adong di lampiran parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Jala mauleate mahu pasat hami tu aka ruas naung mangaleon pelian bulanan manang pelian tahun. Pelian persepuluhan hamuliateon diakoni sosial huria. Tok-tok ripe pembangunan tu huriata. Sai ditambahi Tuhan ma nasa pasu-pasu tuhita saluhutna songonima tikting namasa dohot nanaing tapatupa di bagasan mingguon mau liate ma dihita taru mobi mau liate di Tuhan. Shalom. Dilehon hami matiki tu tim Universitas HKBP lau mandok hata manang sosialisasi di gutu tima mandok hata sian panitia pesta. Shalom, Horas Madihita Sudena. Perjolo mauleate manta pasahat tuhata pardenggan basai. Nama ngaleon hai pason dihita jala boy hita pajupang di bagasan Arianon di ibadah kedua. Dungi pasaton nami dotong hata mauleate tu amang padita resort padita Simanjunta. Dohot sude perhalado ni huriaon nong mangaleon tiki tuhami dohot sude ruas ama inanami nahu haholongi hami dohot aka angginami ibotonami na hadir nuaeng di ibadah kedua on. Hami sian tim promosi Universitas HKBP Nomensen khususnya Fakultas Teknik, Iba Sadiri, Goarhu Lestina Siagian, kebetulan naking Pajupang do eda renta buru regar, tetangga masa kecil di Teladan, Ausadiri Kepala Prodi Teknik Elektro, Dohok Dodison, Bapak Bartolomeus Hutagalung, Wakil Dekan 2, dan Bapak Nagantengan, dohot Bapak Humisar Pasaribu, Wakil Dekan Tulu, Nasi Depa 2, alumni ITB, S1 S2-nya, dohot Botonami Rahmat Bohalima, Tenaga Kependidikan, Jongjong Noeng Audison mewakili
Hami lau pasahaton sosialisasi mengenai penerimaan mahasiswa baru tahun ajaran 2024-2025. Nomensen terdiri dari 10 fakultas, 30 program studi termasuk pasca sarjana. Dibuka pendaftaran tolu gelombang. Gelombang pertama anon adong bagi honon nami brosur sudah tercantum do di sini. Gelombang pertama, kedua dan ketiga dimulai dari 5 Februari sampai 8 Juni gelombang pertama. Jala di gelombang pertama on gratis dan bebas testing. Jadi harapok kami amang inang do aka angginami botonami boy mensosialisasi hon tu keluarga ta di gelombang pertama, alai anggo di gelombang kedua dohot ketiga adong do uang pendaftaran dan testing. Sudah lengkap anon di brosur nang bagi honon nami sesudah ibadah tahun. Molo sohita be makaholongi Universitas HGBP Nomensen ICB. Jadi kami sangat mengharapkan sekali dukungan ni Huriaon, amang parhalado sudah ruas, alana khusus untuk ruas parhalado Universitas HGBP Nomensen memberikan potongan uang kuliah pada cicilan keempat. Jala adong do beasiswa untuk anak-anak dari keluarga kurang mampu, disediahon pemerintah melalui Nomensen. Anon boy mai langsung mendaftar secara online melalui KIP Mendikti. Ya. Dungi beasiswa untuk anak-anak berprestasi. Jadi mulo IPNA tulu tugijang adong do beasiswa disediakan Nomensen melalui pemerintah melalui Nomensen. Dungi anak kota Sonari godang do program nahu perade kami, nahu dukung kami. Misalnya program magang mahasiswa. Jadi ya anak kotai selama sada semester kuliah nasida di luar ni Nomensen. Adong mai di ITB, adong mai di Bogor, di Jakarta, di UI, bahkan satu Kupang. Jalai sudah dibiayai pemerintah, diberi kepercayaan kepada Nomensen mengelola, dan nasida dan diterlantarhon, di leon do biaya hidup nana cukup. Hira-hira songonima amang inang, adong dope program kreativitas mahasiswa, boy do yanakotai molo kreatif mendapatkan hibah sian pemerintah sampai 40 juta untuk modalna. Dan itu tidak perlu dikembalikan. Kira-kira songonima haturangan na boy huleo kami sahalinai mau lihat tema di hita sude na pungudison nang membege mangaleon tiki tuhami saya di pasu-pasu tuhat tama hita sude tangnya kok kamu tong hami amang inang na mangula di Universitas Nataholongi asam margogo hami jala marbisu kami. Songanima melihat madi hita sude horas madi hita sudena.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Nahu hormati kami amang Pendeta Simanjuntak selaku Pendeta Resort HKBP Immanuel. Nahu hormati kami Inang Bibelfro selaku Bibelfro HKBP Immanuel Inang Boru Tambunan. Nahu hormati kami amang Inang Akaparhalado HKBP Immanuel. Nahu hormati kami amang Inang Ruas HKBP Immanuel. Tidak lupa juga kami sampaikan kepada anak-anak kami, remaja Naposobulung HKBP Immanuel. Seperti yang kita ketahui bersama bahwa Pesta Huria di tahun 2023 yaitu Pesta Ulang Tahun, Pesta Gotilon, Pesta Parheon Paropuan, Pesta Tahun Profesionalisme dalam Pelayanan, dan Pesta Pembangunan sudah selesai kita laksanakan dan berjalan baik dan lancar. Seperti kita ketahui Amang Inang bahwa pesta tersebut kita memperoleh berkat, yaitu biaya yang sudah kita peroleh dari pesta tersebut yaitu hampir 900 juta rupiah. Di angka 899 juta sekian. Dan biaya pengeluaran yang sudah kita keluarkan sebesar 181 juta sekian. Jadi bersaldo dari panitia untuk pesta di tahun 2023 sebesar 718 juta rupiah sekian. Untuk itu Amang Inang, kami mewakili panitia tahun 2023 yang sudah selesai melaksanakan tugas dan sudah dibubarkan, menyampaikan rasa terima kasih yang sedalam-dalamnya atas partisipasi dari Amang Inang Jemaat HKBP Immanuel, baik materi, moral, doa, dukungan-dukungan lain dan masukan-masukan yang sudah diterima panitia di tahun 2023. Kepada Amang Inang Jemaat Parhalado HKBP Immanuel juga kami sampaikan rasa terima kasih yang sedalam-dalamnya yang selalu mendampingi kami di dalam kegiatan tersebut. Terlebih-lebih di Amang Pendeta Simanjuntak yang juga terus mendampingi kami di dalam kegiatan tersebut, yang selalu maniroi kami di tiki parulaun nami di tahun 2020 tolu nasalpu. Kami dangboi mabalosi Amang Inang saya Tuhan tama mangalehon pasu-pasu di hita saluhutna, di lehon hahipason, di lehon berkat yang berkelimpahan. Pasahat ma Amang Inang tabe nami tu keluarga nana pasahaton materi baik dari keluarga jauh, dari rekan-rekan, dari handai tolan, dari manapun pihak luar yang sudah turut berpartisipasi di dalam pesta huria kita ini. Sekali lagi Amang Inang, upasaat hamima mau liate godang tuhita salihutna, horas madihita, salom tuhatama mangaramoti. Amin. Tapapunguma peliata, las marwata, pasatone, marede mahita, nomor 20. Pelia sada A, sada B.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu amanginang. Hatani debata di hita di minggu ta di minggu okuli, imana tersurat di pesalmen 10 sia, mamukasian ayat 8, tolhasto ayat 15, hujahama di hita songonon mahatani di mata. Sundeng gando patik ni Jahoba, tau si pasabam roha, si tongdo panidangion ni Jahoba, di pabisuk do natobok marroha. Tigordo patik ni Jahoba, akasi palas roha, pitado patik ni Jahoba, di patiur do parnidaan. Pitani parsobau tu Jahoba do nahot toktong, hasit tongad do akka uhum ni Jahoba, tigordo sudina. Umarga do akai sian mas, doho sian sere palaki na gudang situtu. Tumonggi doi sian akka situa niluba, doho tanggule. Napo sompe dapotan si paingo do hinorhoni, gudang do upani na mangaradoti akai. Tung isi ma uboto akka haliluon, saise sama dohot dosa akka nasohuboto. Palua ma huhut na posom sian akka hagidjangon ni roha, asa unang ahu dirajai. Disipe asalias jalawotor au sian pangalau sion na gudangi. Ope sailomo maroham di akkahata ni pamangaki, doho di pakkatayon ni rohaki tujulo ni bohim ali Jahoba partano batu aku dohot siluluhonau. Ima sahat ni turpugi. Amanginang dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gudang dohita di partikian nuaingon na luja, stres, dang sonang roha, mago dame di tonga-tonga ni ngulutta. Puasa masa songoni ala di partikian nuaingon nga gumudang naboy informasi na taserap marhite internet berita-berita na di luar negeri pe nga mora sahat tu tangatta jala nga mora taboto sudi akan amasai. Sada sisi mangalehon hal na positif dui di hita ate amanginang ay gabi taboto ahana masa di luar sinadaw. Alay di sisi na asing gabi do anusay rohatta dakkolan keluarga tabe mulo na jolo paling no naman usay rohani jolma iya nakon na keluarga na pangisi ni bagasna paling daw may tetanggana sayo lubuang kotoran manok ni tetangga rupani di alaman na baru mamarsak. Ido na jolo, aliang gunawaing dangbe. Ngasaha tu luar negeri, ahana masa antara Rusia pe kan, ahana masa di Afghanistan, ahana masa di Amerika. Jala songoni manang di tonga-tonga ni bangsota. Demon misallah, taringo tu hasil pemilu. Ngatongi dohop mabayan buhama na yung ujung niyo nete. Sutung do gabi merbada bangsa Indonesia nita sadok ganup ari amanginang tabigido akka barita ganup ari taserap do akka informasi jala gudang do inalokok di pikiratta gariada sahat tu nabongo tu bagasan rohatta jala dipengaruhi ma amanginang dame ni bagasan rohatta dipengaruhi ma nang akalas ni roha nasangamian di hita jala nau parirna amanginang ala nga gudang mengerudu di pikiran na tabigin na siya luari tanpa filter tanpa penyaringan yang tepat sudita tapung sudita jalo sudita pamasuk tu bagasan rohatta ujungna naruduk na siya luari gabi bongot gabi heran naruduk tong pikiratta Amerika do nakacau gabi pikiratta nakacau akan natalu pemilu do nakacau gabi dohot hita nang terigu ikut kacau. Dok lanak kana asing na masa na di luari taserap no ni saluhu na tu dirita gutur di luar gabi hita na gutur ujung na amanginang ya gabi korban akka keluarga tama ala taserap sudah informasi na sa luari dohot rohat ta gabi gaor ba inatat tapi dang bui bita berang nasati do hape inatat tay gabi dang taberang dakya bita puji idola na gudang di media sosiali isukun inat tay amat tay pah ada nggak yang berubah dari aku?
Mulong suku-suku ni inat tu amat tasoni hati-hati. Molodang dapok ni amat tani pasti perbedamai. Babiung amat ton dia mau yang nabiru bener rohan. Ai salileng sohiabi parrohahon natai. Wasa ringi parrohahon ay hola mabigi berita nama. Aso jauh ke mana lapa madok hata tokan. Ipayu makka berita sudi. Asadong hata honon na dilapo. Ujungnya tertading memperhatikan istri nang diulah hobe. Songon itu nang akka istri. Terlalu banyak dia mengumpulkan informasi di luar sana. Argani berliam, argani jam tangan, kebaya, dok lanak kana asing, tusuk sanggul, sudah diserap ibana. Dang sanga be di parwahon amat tai. Songo dia lau karejo do mulak siak karejo. Nadong do gincu di sini amat tai dang pola di bereng be. Nadong do lokko isi bekas ni ni paropo dekke be di parwahon be. Jalan agabi sering nagabi korban amanginang. Ditik lucu-lucu na ya nakon pahoppu pedang sanga be tabereng dibuang magabar no tuhita kan tengok dulu cantik kali gambar ko na saja can tu saja tu kakakmu coba buat tu abangmu coba buat tu bapakmu coba buat ibu tu bapak nak pak tengoklah cantik gambarku aduh nantilah aku tengok ya nak ya dang sanga do pe mamerengi gabari maju sali mamereng penok ko bay sebulan nina. Lucu-lucunya tingkah anak kita, lucu-lucunya tingkah pahopu kita pe amanginang, dang boy be tabereng, dang boy be tanikmati. Karena kita sudah terlalu dipengaruhi oleh apa yang kita serap dari luar. Jalamago sukacita, anak-anak pahopu merasa gak sayang mama ini, gak sayang ngupung ini sama aku. Dang didukung bakat tuh, dang di ya tusi. Songo dia mabahis semangat tuau. Jala di dunia kehidupan realita kita sehari-hari amanginang di keluarga di pinoparta itu sudah sangat mempengaruhi apalama hubungan tadohok di bata. Ido alana diturpukon di pataridahon tuhita. Tuani makuling pesalmen 10 sion di tonga-tonga ta amanginang. Asa unak kolat tu naruduk na di luar kita. Pikirat ta dohok rohatta. Asa adong dihita sada hagugoon mangaturehon dirita, majamoton dirita, majagahon pikirat ta dohok rohatta. Gaur pe na di luari, songo dia pe akan naguturi na diduru ni bagastai, diduru ni diritai. Alai adong rekod dihita sada hagugoon, sada ketenangan. Nah, mabahik kita margogo, memilah-milah. Jalan mabahik kita memilih prioritas. Ay mulu sudah terpikir hita amanginang. Ay ganup ari rubaritai, ganup negara berbeda-beda persoalanna. Di Indonesia pesongoni, semingguan mungkin argani boras dona naik, dok lanak kena asing. Boido minggu depan asing musai berita. Setiap minggu berganti berita. Mulu sudah do tak tampung. Molo sudedo bongot tu bagasan rohatta patut do gebe guturak kana gutur merbeda kana marsariwe tangadong keharmonisan antara na tua-tua tu yanakon ini merasa berjuang sendiri tanpa pendampingan na torasi merasa kana yanako kodang diargai na torasna dohok nang akka ditonga ting punguan akka STM akka parsahutang permargam nang ditonga ni huria gabi mapakorhom maya manginang di tonga-tonga nusidia kapar sawarata alaniaha ala terlalu taserap akan nagaur na di luari hape dangadong dihita kemampuan menyaring kemampuan laho mamilit mana na dia dona duminggan di si ulah honota di tonga-tonga ningulutta. Mazmur 19 hadir di tengah situasi kita yang amanginang nasi songoni. Pemazmur memiliki refleksi yang mendalam. Dia masih sempat mangari-mangrimangi. Sanga dope pemazmur di bagasan nguluna memikir-mikirhon. Sanga dope pemazmur di bagasan nguluna songon naidokna di ayat 15 patupahon pakkatayon di bagasan rohana. Taringot sude na ni idana na di portibion. Molo tabereng pesalmen 10 sia sen ayat sada 1 ayat 7 amanginang di suarahon perpesalmen dudusi refleksinya tentang bagaimana dunia ini diciptakan dengan begitu baik oleh Tuhan.
Langit menceritakan kemuliaan Tuhan yang naibana di ayat 2 kan. Jadi dibereng parpesalmen do natino paon sudi jalasanga ibana makatai di bagasan dirina taringo tu di bata. Dia punya waktu berefleksi. Dia punya waktu untuk dong dibereng ibana sudi akan nauli adong pangarimangion jaladi tadda ibana habal gauni di bata marhite akka natinopai. Dan dia juga punya refleksi sanga dope ibana pahusor-husorhon hatani di bata. Nah di ayat walu diturpuk tahun ima jamita sadarion sahat tu ayat 12 ima taringot tu hatani di bata. Molonga longang rohana mamereng habal gauni di bata marhite natinopaun tabalongang dope rohana mabege akka hatani di bata na tarsurat di bibeli. Kamangin nang taringot tu hatani di bata si Daud hati hai dipartikyan ni si Daud hola 5 dope hatani di bata na iboto na sida. Ima sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa, 5 Musa. Nangsong kita nuaing dope terbentuk Alkitabon secara kanon. Ono 16 kitab, ono 16 buku. 30 sia pada narubi, 27 pada naib baru. Ale yang di zaman si Daud holan 5 dope. Ale nang pe holan na 5 buku dope na maus di paula-ula ibana di jaha ibana. Nung ngaboy ibana berefleksi hinabal gani de bata marhite hatana, marhite padanna. Adong sangat ikina manginang pahusor-husor hon hatani de bata. Holat luar pibana di bereng haulion di portibion di pahusor ibana. Ulina itu hanak kepabehenan mo. Di jahibana bibeli, di jahibana natar surati berefleksi ibana. Belgana itu hana asini roham marhite hatam nasah di tonga-tonga ni ngulu nami. Berbanding terbalik maya manginang dohok namasa di hita. Disuruh hita ro pertanyaan, suri maju dadang sanga. Merasa hebat do hita mulubui tadok songoni, dang sanga sibuk kia nawi kerejo. Disukun akadongan disukun parhalado pas sedang merminggu hamu inang amang imadah ay punguanan ay botoho mahalak batakon ay naguda nga punguan si hutonon merasa bangga do hita dang boy merminggu ala madohot yak kepunguan amang inang molo parpesalmen justru dia memilih waktu yang terbaik asa boy ibana gudang mamereng karyani di bata marhite natinopa dohot nang marhite akan atar surati di bibeli. Alani do ajakan ni turpukon di hitana parjolo amang inang di minggu okulion molo tadok saya mangaranap do mataku do akaduluk. Benarkah demikian? Benarkah kita masih mengarahkan pandangan kita ke arah bukit-bukit? Dari manakah kemungkinan pertolongan kita dalam hidup kita? Siat debata dope manang dopak debata dope ta arahon akka parnida atta pai mai mahon sian debata dope hita di akka pangurupion di sudia keperdalanan ningulutta, atau memang kita sudah terlalu sibuk dengan kesibukan yang sia-sia? Sibuk pe hita sesibuk-sibuk na makkorong gebe stres do. Mago akan bernilai tinggi di tonga-tonga ni keluarga ta. Mago akan bernilai tinggi si anak kapinoparta. Mago nang akan bernilai tinggi ima dami las ni rohai. Dan adong be di hita. Manortor portibio dohok do hita manortor. Tapi kiri do sudah akan masa na di duruan. Apa akan di duruan belum tentu memikiri hita. Ini saatnya manginang. Ambil waktu berefleksi. Mulu pagi do nasanga hita manginang pagi. Mulu ariat do nasanga hita dong say akka ibu-ibu manuci mangaloppas segala macam mangaloppas sudah ngasay arian. Mulu borongi do nasanga ti kita amanginang borongin naima. Ambil waktu berefleksi, refleksikan semua kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Refleksikan semua kebaikan Tuhan. Marhite nama jaha hatani di bata. Unang gabe habis ti kita
hola memikir hona di luaran, unang gabe habis ti kita, justru hitaruna gabe mago lasni rohad ho dame sian Tuhani. Napa dua hon amang inang dongan saha persyaon, taringot tuhatani di bata. Molo makkatai gereja karismatik di tonga-tongan keluluan, hola ruas pe, budi pajajor na sida piga-piga ayat. Pas madok hatai na sida. Ale molo tabadik ko dihita do HKBP, jangankan ruas, padita na pe, parhaladu na pe, memilih hatai di bata, makapal hatai di bata, ulula salah. So natar surat di Matius ini natokkan, di sukun ruasima, Matius pigo do mangen na. Bajahai may Matius ima sudi. Inna kan? Pokok na Matius ini wingotin na. Tapi orang meruasima manukukan, kayaknya bukan di Matius lamang, di Lukas do. Mas sarupa dia sarupa Injil do ninna. Pokok nang godang Matius Lukas. Baulong gosong niru non basape tu wahyu non dohonon ni donganon. Tang marnadapo idi ayatna. Gudang do kesempatan dihita manginang ruas ni HKBP mandok hata. Alin nagumudang do memang molo mandok hata ruas ni HKBP manang parhalado ni HKBP upama yang tong pasay nang tinggal kan. Tapi kalau boy pi marupasa boy marupama tong mabuya manginang. Pajojoron hatani di bata di kesempatan nama dok hatai. Alai persoalan na ahamadohonon hatani di bata. Ay hola dua do paling hatani di bata na taingot. Iro tahe mangina. Na perjulung nga hebati molo taingot hatam maluat tay. Ipi dang sudi mangingo ate. Hatam maluai. Na padua hon dimula na. Dimula na di topa de bata malangit dohok tanoon. Alai itu natahapal tikidak dana saat tu sonare. Jadi mungkin pasah atau tepas mangapuli. Itu songon ima diho edah namar si taonon. Songon hatanya di bata natar surat di sada musa sada. Dimula na di topa de bata malangit dohok tanoon. Dang nyambung hati amanginang. Ali ahamadohonotta. Dang adong natahapal hatani di bata. Molo taring tu si taonon, taring tu akka pergumulan ni ruas ni huria, taring tu akka tangiang. Itu kekalahan kita amanginang. Jangankan ruas memang, hami kaparhala dupe, gudang do hami dang mampu menguasai ayat-ayat Alkitabi. Jalaga bisa ada refleksi jadi permenungan do dihita taring tu hatani di bata. Ali dong do tong pemahaman nasala taring tu hatani di bata. Adong do di kepri di kimarhuba sampai di Batam kesaksian ni sahal anggota dewan di do ibana. Angguaw mang padita saya hukatung-katungi do ayak meluakinin na imana. Bah, songod diro na ayon naroha. Ikiti ibana masalah berharotas ayak meluani ilopik manenget geleng pamasuk may turumpet na imay katung-katungi jila tuahame niku. Badang jimat daw main na ibana. Ali disugesti ayat meluakod doaw pabuan narap doa Tuhanin na ibana. Jadi naruhak ko memarpikir, mau lopitan ni hatana tersurat itu di kato-kato nga merasa pede bana, belam mahapi mulu ditangihon hatani di bata sadari jalap di POP di bagasan rohana ngalam tabbabi hape percaya diri ni amat taunin naruhakku. Tapi ini sering yang gagal manginang di tonga-tonga ni hita, songon ruas ni HKBP dot perhalado ni HKBP. Gudang doa ke pemahaman nasala taringot tuhatan di bata. Udok maju misalnya contoh nana asing. Neng marulau ma pamuli boru panguli anak. Biasa hita tong majahal mana kani do manginang. Ay buat jual mana kiba. La tuahai sau bereng jo rencana bulan Oktober. Kan? Di hari Jumat manang hari Sabtu. Ipe halak batak gudang do. Unang marulau di hari Jumat i puasa. Ay bahasa batak ni Jumahat ninna. Di arena Jumahat do inna. Tabba do hebat ni halak batakom molo memilit manang manudo hari. Jahaju hari Jumat manang hari Sabtu. Hari Jumat bulan Oktober minggu pertama. Songono didok disi. Dang cocok ninna. Bereng jo minggu depan nai. Ijahamu si hatan di bata. Hurang dobah. Bereng musa sampai habis sama nginang. Darong bulan Oktober. Bereng jo bulan November. Dang cocok tong. Hape na niluluan na. Mula dong nyan hatana tersurat di almanaki hatani di bata na berkaitan doh pasu-pasu. Molongnya disi sai pasu-pasu wakku doh mulin na. Ima cocok mainin na. Alai mulai rokon bertobatlah mulin na itu rupa kita dang cocokin na.
Gabi tapi pilih do, dia na sesuai tu selerata, seolah-olah berbeda penekanan ni, hurang ulini ayati, maribakon akan di bagasan rohatai. Dungi musia manginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabering do diturpukon, bui jupang ni parpesal mendison, hinauli ni hatani di bata di tonga-tonga ni nguluna, ala di parsirangguton ibana do ganuk ari hatani di bata. Yang go hita mulu buita hindari majah hatani di bata. Itu kan? Ay buasa mulu hujah habibilong ngantuk kawatin natok kan? Ngadeng gani. Jolma maul modom inna mo setok kan? Asa murah-murah humodom jahay mabibili. Torenge do honon. Tuluaya pe jaho ngarengi honin na. Ini kan menjadi kontra dohot nani dok ni parpesal mendison. Adong do halak Kristen muse ati manginang. Semerni biau gaur borngin neiba. Dang martangi keroho, martangi yang donyan. Atong bae maju bibeli dihalang ulumi. Itu orang batal lemi bain. Mulubui dua manginang bibeli tabain menangkal mimpi buruk. Benanggo tilamnya tacip tahum masih bibilate. Sasonak kita mudum mulu memang bibeli do mabahen mago nipi gaur. Bukan di bibelnya amanginang. Mulu didokon mertua maakan atu mangion hatani bata, ikon na ditangihon, ikon na dijaha, jal ikon masuk tu roha do. Baru mama pakorhon hatani di bata. Anggo hola bibelo do tapar batal dah dong hagogo union. Ikon na tab jaha, taha porsiai, jala tajakon di bagasan rohatta. Ido baru hatani di bata. Jala najuk gabe paradoks di hita manginang ate. Ngapiga hali jahaho hatani di bata inama tu hita tiki poso hita. Belum pernah amang. Puasa kayak mana lamang sibuk nena. Tiki kerejo baru-baru kerejo nih sibuk amang. Bangsa nggak mulak kerejo nggak loja. Oh. Tung keluarga isuk kumusay ngabiga hali jahaho hatani di bata tak amang dang sanga puasa ngaka mengurus kaya nakon. Lu jadu pokokna dang sanga be nina. Dung matua disukun ngabiga hali jahawatan di bata. Ay dang boy be amang. Ngadang boy be mamereng mataku pakai lengkelekku tulisan nih nina. Jadi sehari-hari do hita manginang majahatan di bata. Tidak ada. Selama kita beralasan. Selama kita tidak mampu seperti pemazmur ini mernidah tung macai gudang duhaulion di bagasan hatani di bata. Maka sampai kapanpun kita tidak akan pernah bisa menikmati membaca firman Tuhan. Berefleksi tentang kebaikan Tuhan. Marhite natar surat di Bibeli. Tapi yang paling parah, dung mati hita. Tato na homusema, kebayang mudo Bibeli noda tu betikku, sasanga hujahan noni. Sedia madalan na. Tiki mangulu pedang sanga majah Bibel. Palam madung mati. Omma amanginang parir ni parnguluat tay. Jonok donyan hata di debata di tonga-tongata alai rohatta do nasora laho madnangihon laho majaha dohot makanguluhon hatai. Jadi dang sanga hita songon ni parpesal minon umar gado hatai sian mas dohot sian sere palaki. Tumonggi do akka hatani di bata sian situat niluba dohot tanggule. Kita tidak sempat merasakan itu. Yang terjadi ganuk ari semulisan haposon saat tuhatuaon nggak terbiasa hita tertekan, stres, depresi, tidak memiliki ketenangan, tidak memiliki damai sejahtera karena kita lebih dipengaruhi oleh dunia luar daripada nata suntikon tapa masuk hagugoon. Tu diri tahun ketenangan damai sejahtera marhiti hatani di bata. Kalau pemazmur bilang dumenggan do hatami sian akka sere palaki anggo hita toima ngasomal ganuk ari sian manogo saat tu borngin holan na mabege akka barita na sodinggan holan na susah roha do pikiran disusai akka namasa na dihasianganon. Pilihan ada di tangan kita manginang. Karena sudah dialami oleh pemazmur. Di do ibana do umarga do hatamisian mas do sian sere palaki. Utonggi do isian akka situak niluba do akka tanggule. Taparadi matutu
tapar siajari mah songon na pinatupani parpesal minon. Alani do manginang ngabui ta guruhon nang pedang karismatik kita, nang mencoba-coba sarupa dok karismatik kita. Tapi siapapun sebenarnya, karena kita belajar dari Alkitab, hata ni debatana siniahaton ni debatadui haseya mamudai mamicang paulilihon manugunugu di bagasan hati goran ido di 2 Timotius tul ayat 10 nomi. Alanido tapar siajari ma amanginang majaha hata ni debata. Tang pola tatuhur buku tafsir, tang pola lauhita tu toko-toko buku Kristiani, ijubah buku tafsir Alkitab, tang pola manginang. Khusus ma tu akka perjamitai namar siajar teologi, manuhur buku-bukui. Anggo awam durwas biasa do, tang pola perlu dihita buku-buku tafsir memahami apa pesan Alkitab itu. Cukup do sebenarnya analisa na sederhana ate amanginang. 5W taba sadaha. Jadi misalnya W na pertama what, itu kan? Aha. Taringot tuahan ni jahami amanginang. Misalnya turbukon, taringot tu hinapita ni hatani debata. Itu kan? Baru ngabui ta surat. Oh, taringot tu sordo HP turbukon. Napa duahon? Ta analisis muse. Who? Siapa? Akaise na terlibat di bagasan na. Akan ada ceritahon di Alkitabi akaise. Isi tokoh-tokoh nah. Tokoh antagoniskah? Tokoh mendukungkah dolan akan asing? Who? Jadi napatuluhon kapan? When? Sadi hari mah di pabotohon. Ariad do, borngid do, manang situasi-situasi tertentu. Kemudian where? Di dia. Setting na di dia, setting tempat na. Di padang gurun do, di Jabu do, di Yerusalem do, itu kan? Kemudian why? Buasa songoni muncul pakatayoni. Buasa songoni muncul topiki. Apa yang melatar belakangi? Jalan terakhir sadaha, how? Songo dia. Bohado dicari tahu taringot tu ceritai. Jadi sederhana pe analisis yang manginang, tapi itu membantu kita mendalami pembacaan Alkitab. Daripada holat tajaha buti, oh ima, taringok tu simay, ngak tatinggal homa, dungidang mapakor honi dito nga tonga ningulutta. Kita baca, kita analisis, kita dalami, lalu kita rekam, masuk ke memori jangka panjang kita, dan melangkah mahita amanginang, marhiti haguguun ni, hatani di bata. Ikon ta upaya hadui. Jala luar biasa manginang Bibil tahun, adong do disona catatan-catatan kaki nah. Jadi mulut aja misalnya di Pesalmen 10 sia ayat 8 patumonan di jemitat tadi bagas sadarion. Adong go tersurat di toroni catatan kaki nah. Sunding gando patik ni Jehovah. Tapi ring madisi adong di torunat 5 Musa 13 ayat 10 sia. Dohot 5 Musa 13 ayat 26 127. Dohot Pesalmen 110 sia ayat 50. Pesalmen 110 sia ayat 130. Ini semua menunjukkan topik ayat 8 ini bisa juga kita temukan di ayat-ayat yang lain. Jadi mulut tajaha Bibil tahun sada ayat petajaha ibana adong doha torangan na asing Jepang ta tentang topik ini di ayat-ayat na asing. Itu kalau kita baca catatan kakinya. Jadi mamora do hita manginang. Hola pembacaan sederhana peta patupa, analisis sederhana peta patupa, dohot roha na ukap dang beakka berita-berita na saluari na mempengaruhi ngolutta, tapi kita memiliki kekuatan, kita sudah terhubung dengan Tuhan sumber kehidupan dohot akka lasni roha. Na parpudima amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatani di bata tapak kidui lahu menugu-nugu memperbaiki kesalahan. Tapi yang dipertikin sinuang dangulu kita disalahon. Kita tidak mau disalahkan meskipun sudah telat kita yang salah. Itu bedanya pejabat di Indonesia dan pejabat di luar negeri. Pejabat di luar negeri mungkin level pegawai bawahan sudah bersalah, tapi pimpinannya mengambil tanggung jawab. Saya yang salah, mengundurkan diri. Alemolo di Indonesia itu juga yang dilakukan oleh pejabat-pejabatnya juga masyarakat biasa songok kita.
Dangulu hita disalahon. Kenapa kita tidak mau dipersalahkan? Karena kita sendiri pun tidak mau mengevaluasi diri kita. Akhirnya kita ingin selalu benar, nang pengasalah hita. Dangulu hita mengaku salah, dangulu hita dipersalahon. Mulu pemasmur di sound, Allah hatani di batado dipakai ibana gabe sorminan. Tung takas do ibana mangidohon asa unang madabu ibana tuaka haliluon di ayat 10 tului. Di rajumi ibana do perlu ibana mengevaluasi diri. Alemolo akan aso majaha hatani di bata, dia tidak mau disalahkan, dia akan berusaha mencari orang untuk dikambing hitamkan. Jadi mulu biasa hitam mengenang masalah-salah hodongan. HP aturannya tanggung jawab tadui. Itu juga pertanda dan tahanguluhon hatani di bata. Alemolo sikap do hita. Memang tanggung jawab kita itu, memang kesalahan kita itu. Nang pe adong dotong akka halak na terlibat di sini akka kesalahan ini, tapi kita sudah mengakui salah satu penyebab terjadinya ini adalah karena kelalaianku. Berefleksi hita amanginang marhiti hatani di bata, boy mahita menuju kepada pembaharuan dohot akka haulion. Atau ngamanginang molo di topik ni minggu tak sundenggan do patik ni Jehovah, sundenggan do hatani di bata. Mari amanginang kita semua merasakan itu. Mari amanginang kita semua menikmati kebaikan dari firman Tuhan itu. Asa unang holan teori, asa unang holan hata, asa unang holan topik ni minggu. Alai betul-betul mengakar, jala betul-betul tahilalahon di keluarga ta, di ngulu pribadi ta, di akapunguan, doho di akapar saurat ta. Amin. Martangi yang mahita. Upuji upasanga pahami ho, alai Tuhan di bata, di patudu hokodo, hagugoonmu marhiti hatam nasahat di tonga-tongani ngulu nami. Jujur dohami Tuhan, luja, stres, tertekan. Hinorhonia kana masa na humaliak kami. Alidang adong hagugoon nami lahu mangadopi i. Jujur dohami Tuhan terpengaruh akan masa di dunia luar. Gabi hubuk kami akan persoalan ini nang ditongani bagas nami, ditongani keluarga nami. Gabi mangai ma Tuhan akan aku haholongi kami. Tang buy kami mabahin na dinggan tu nasida. Ala nunga digohi akka biar, digohi akka kemarahan, digohi akka ragam ni kekecewaan, roha dohot pikiran nami. Nahubuk kami siad duru. Tuhan mau lihatin mahatam nong mamakulingi kami di tikyon. Asa unang gabi lam torop akka na mangai. Ala nong mago dami las ni roha na siyak koi. Disungguli hodo kami Tuhan asa huulako kami mameop dame mi. Dame naro marhiti sian hatam. Hatam nasai hu jahai kami, hu bigi kami, hu persiranggutok kami, jala huulahu kami di ngolu nami. Imam baik kami totong margugu, lahu menangkal, lahu pabalihon, nasa hagut turon, narosian duru ni diri nami. Asa totong di bagasad dami kami di bagas nami, diaka ulaun nami nang diaka parsauran nami. Ali Jehovah di batama nami pasu-pasu mahatami, boy may Tuhan, huulahog kami di ngulu nami si ganupari. Ditikyon luas mahami Tuhan pashaton pangiduan nami, elek-elek nami tuho. Diaka ruas ni huriam na marulang tahun, di ulang tahun hatutubu doh ulang tahun parsaripion. Saya martaba-taba ma Tuhan lehonom akalas ni roha di ruas ni huriami. Ruasmu dohot parhaladom, na majalo sudi aka pasu-pasu siyakko, di ngulu pribadi nang di parsaripion. Sai totong ma Tuhan marlas ni roha nasida majalo akadenggan ni basam tujuluhanon. Songoni mali Tuhan Jehovah di batama nami. Dia ka program nang merdalan di tongan ni huriam doh na nang merdalan do petu akatikin na nang ro. Sai pasu-pasu madinggan merdalan ni hubasan niya kaparhaladom doh ruas ni huriam. Doh taka pengurus seksi asa dinggan merdalan Tuhan programi bahin sangap di goarmu. Gabi pasu-pasu di hami na sahuria doh na diduru ni huriaon. Lasong ni Tuhan martangi yang kami manangyak konak karwas ni hurem na di bagasan parsahiton. Ima ina nami nyonya siagian buru si manjuntak sian wik Jordan na dirawat na di rumah sakit Advent. Dohot yanakom Regina buru manurung sian wik Nazaret na dirawat na di rumah sakit Siloam Jakarta. Tuhan jama mapamatang ni karwas ni huriami. Pasu-pasu mana sida Tuhan asa malum na sida siya nakaparsahitoni. Parguguyak ka ubat sepanganon. Makorhon may Tuhan di hamamalum niya kaparsahiton. Jala tupahi menang keluarga para medis
na membantu pengobatan ni akar wasmi saluhu na Tuhan pati buhon malum jala mago kasahiti sian pamatang ni akar was ni huriam. Mulai tema Tuhan dia kerwasmu parhalum nang pasahaton na kapilian na tanggung jawab na di tonga-tonga ni huriamon. Sian hamurau mudu saluhu na Tuhan na kapasu-pasum na hujalo hami. Upaulah kami meidiba Tuhan lahu pahebak kon harajaonmu marhiti-hiti huriamon. Saya pasu-pasum na Tuhan asa bui lam tudinggan na hupake hami aka peliani bahen sangap di guarmu. Jalalam sikati Tuhan aka pasu-pasum dia katangan nong pasahaton aka peliani di bagasan las ni roha martaba-taba madina sida tutu aka pasu-pasum tujuluanon. Upasahat kami ma keluarga nami iya nakon nami pinopar nami upasahat kami ngulu nami Tuhan secara khusus sama nami na nami akan nong lansia saya pargugui pati roha do pikiran yama nami do ina nami akan nama tua asa totong na sida margugu makaposiho jala totong na sida di bagasan pos ni roha tuho nang aka pinopar na sida ramotamu jala pasu-pasum mu Tuhan. Angakay nakon namin na memet akapar sikola ramoti pasu-pasu Tuhan asa martaba-taba dan dinasida bisuk jala diaka na mengikuti pendidikan di tingkat tinggi sayang giat ma Tuhan dihabeng itu nasida ke pendidikan ni jala dalanmu may setapak nai selangkah nai nasida asa sahak nasida tu akka masa depan nasida mauliate madihuali jahubah akaulau nami saminggon dongani jeluani malakka nami di bagasan Kristus Yesus tangi homma tangi yang namion. Amin. Tapos ma piliata tujulo huhu mahita maredde. Oh
tatang yakom mapeliata martang yang mahita. Ali di bata amanami nadi banua gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasiak kami pelianon, pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dusa nami songon panesa nami, di dusa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur hom madamena tu todim.